Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Յեսու, 5-րդ գլուխ։ Երբ ամորհացիներուն բոլոր թագաւորները, որ Յորդանանի այս արեւմտեան կողմը կը բնակէին, ու քանանացիներուն բոլոր թագաւորները, որ ծովեզերքը կը բնակէին, լսեցին թէ Տէրը Իսրայէլի որդիներուն առջեւէն մինչեւ անոնց անցնիլը Յորդանանի ջուրերը ցամքեցուցեր է, անոնց սիրտը հալեցաւ, եւ Իսրայէլի որդիներուն պատճառով անոնց վրայ համարձակութիւն չմնաց։ Թլփատութիւն Գաղգաղայի մէջ։ Այդ ատեն Տէրը Յեսուի ըսաւ. «Քեզի գայլախազէ դանակներ շինէ ու դարձեալ թլփատէ Իսրայէլի որդիները երկրորդ անգամ»։ Յեսու իրեն գայլախազէ դանակներ շինեց ու Թլիփներու բլուր կոչուած տեղը Իսրայէլի որդիները թլփատեց։ Ահաւասիկ ինչ պատճառով Յեսու զանոնք թլփատեց։ Եգիպտոսէն ելած ամբողջ ժողովուրդը, արուները, բոլոր պատերազմիկները ճամբան անապատի մէջ մեռան Եգիպտոսէն ելլելէն ետք։ Թէպէտ դուրս ելած ամբողջ ժողովուրդը թլփատուած էր, Եգիպտոսէն ելլելէ ետք ճամբան անապատի մէջ ծնած ժողովուրդը թլփատուած չէր։ Արդարեւ Իսրայէլի որդիները 40 տարի անապատի մէջ քալեցին, մինչեւ որ Եգիպտոսէն ելլող պատերազմիկներուն ամբողջ ազգը սպառեցաւ, քանի անոնք Տիրոջ խօսքը մտիկ չըրին։ Տէրը անոնց երդում ըրաւ, թէ իրենց պիտի չցուցնէ այն երկիրը, որուն համար Տէրը անոնց հայրերուն երդում ըրեր էր, որ մեզի տայ, երկիր մը, որ կաթ ու մեղր կը հոսեցնէ։ Ուստի անոնց տեղ իրենց որդիները հանեց եւ Յեսու զանոնք թլփատեց, քանի որ անթլփատ էին։ Արդարեւ ճամբան զանոնք թլփատած չէին։ Երբ ամբողջ ազգին թլփատուիլը լրացաւ, բանակավայրի մէջ իրենց տեղը կեցան, մինչեւ որ առողջացան։ Տէրը Յեսուի ըսաւ. «Այսօր Եգիպտոսի նախատինքը ձեր վրայէն վերցուցի»։ Ուստի այդ տեղին անունը մինչեւ այսօր Գաղգաղա կոչուեցաւ։ Իսրայէլի որդիները Գաղգաղա բանակեցան եւ ամսուան 14-րդ օրը իրիկուան դէմ Երիքովի դաշտերուն մէջ Զատիկը կատարեցին։ Զատիկին հետեւեալ օրը այդ երկրին արտադրութենէն բաղարջ կերան, նոյն օրը փորած ցորեն ալ կերան։ Մանանան դադրեցաւ հետեւեալ օրը, երբ այդ երկրին արտադրութենէն կերան։ Անկէ ետք Իսրայէլի որդիները ալ մանանայ չունեցան, հապա այդ տարին Քանանի երկրին բերքէն կերան։ Յեսու եւ սուրով մարդը։ Երբ Յեսու Երիքովի մօտ էր, աչքերը վերցնելով տեսաւ թէ ահա իր դիմացը մարդ մը կայնած էր, որուն ձեռքը մերկ սուր մը կար։ Յեսու անոր մօտենալով անոր ըսաւ. «Մեզմէ՞ ես, թէ մեր հակառակորդներէն ես»։ Ան ալ ըսաւ. «Ոչ, հապա ես Տիրոջ սպարապետն եմ ու հիմա եկայ»։ Յեսու երեսի վրայ գետին ինկաւ, երկրպագեց եւ անոր ըսաւ. «Իմ տէրս ի՞նչ կ'ըսէ իր ծառային»։ Տիրոջ սպարապետը Յեսուի ըսաւ. «Ոտքէդ հանէ կօշիկդ, որովհետեւ այն տեղը, ուր կայնած ես, սուրբ է»։ Յեսու ալ այնպէս ըրաւ։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։